Baba Hemza. La, la, ma ya qeresîtî yenî fosfatê ma. La, tawa nêbeno. Senîn a, rehet a? Ti weş bê, Allah to ra razî bo. Hewlî me, ti zî rehet ê. Berxudar be. Qesê to gird berdî. Pêro rehet ê, berxudar be. No tiya çiçî çînna wina? Bamî. Bamî? He, de bamî çînna. Her, her konê tu bamî. Bamî qezîya yoksa? Nê, nê, ewla newe mi başlaka. Tu tiya newe biçînî. He. Na çiçî ya mona bîn? Na fasîla wa. Fasîla? Lobik çin ya? Lobik çin ya, lobik cêr esta. Cêr esta. Senî, tiya baxçe senîn o? Hol o? Baxçe weş o. Weş o. He. Yala germ o, ayrî yo. Germ o. Amnanî weş o, ma zimistanî? Zimistanî weş o. Ma tiya bîn wellahî bo, ma sefa ramet. He. Wellahî. Şima la ra nêtersayê? La ra, ye, tofanê vernî çinî yê. Çinî yê, ne ke? Vewra nêvarina, vewr bivaro. Tofan yeno. Ama ya zaten bêro jî sifte yeno ningandê kesî, warê warê yeno, ne ke? Ramen. He, parsan bibo, ramen bîya. Peki, te evan xo jû tersa bîya? Xelbesî winî bo. Ha, nêterseno. Kam te? Bê çî de alay kes ya nêterseno. Ya, ti serî ra nêtersewa, afatî ra. Afatî ra kê terseno senî? Afatî ra de wano îşte da. Afatî ra kê terseno. Ti afatî do zimistan fê terse bîya. He, he. Mo Xal Hus nêterse? Ha. He. Xal Hus, ev afat, girwê afatî bibo, ev yeno Xal Hus tede manîno. O nîşeno bêro. Ev vazeno. Peki, tu hiç bizî mizî tawa çinî yo? Ha, bizî ma çinî. Ti qayîl nîya bigirê ma? He? Ti qayîl nîya bigirê? Ya, ma nêşem bowlim ci. He. Nêşem de, ma ra ramon ra vîyarto. Dehle esta pa girêzê wa biçere. La, la, sada zû dehle beno. Mêşê ma çinî yo cayê jew girde bîyam ci dime. Bamî jî biz ci. Bamî ma rê ro, bamî de war rê nîyo. Bamî de mi rê nîyo. He. Peki tiya verî qerbelix bi, nika kes çinî yo? Kes çinî yo. Nika kam esto, zew Miradî nanê, Bektaşî nanê, Edil ya wa, qeç Mehmedî Bektaşî yê, ma yîme. He. Kes çinî yo. O qarşuya bazen ma jî yeme. O qarşuya şa terefta ma de nîyê. Ama Leyla bazen qîrina veng yeno, ne ke? E, veng yeno. Veng yeno. Tenê vêşî qîrina. E. Baranî erdêna pê. Se kiro. Ehmed nîyame? Ha. Ehmed nîyê. Omeyro? Nîyê. Nînê? Ha. Cengiz? O jî. Cengiz bira ma terk kerdî. Nê la? Wella, Cengiz bira nîyê. O emeklî bo se ya aqil yeno ey sera. Yeno wa bêro, nîno wa meyro. E wellahî. Rind bikirê xwu rê kenê, ar bikirê xwu rê kenê. He wellahî. Ê rind bikirê rind vînenê, ar bikirê ar vînenê. He wellahî raşt vanê. Ya. Sek. Ama tiya zê çi ya, zê cenete ala bun qelema esmana eysena. Tabî, tabî. He. Tiya weş, tiya weş. Peki, yanî, ewan xay qeçekê tu tu ra memnun ê? Ti çi ra, ci ra memnun ya? Ez me çi yo, qeçkandê xwu rê. Memnun a. E, yanî, ama şiyayîş nînê, nê ki. He. Her jewo cayê kot ra bêrê. Mehmed û Elî Axa de. He. Ehmed û Axana de. Cengîz û Soreg de. Ama Cengîzî cayê de nezdî yo, bêro yeno. He. Zew roj yeno, şino îş. He. Awk amê? Awk newe rabesta. No uncilorê kamî yo? Kek Mehmûnan. Kek Mehmûn. Ê şima jî estê uncilor? Ha, ê ma çin o. Ê ma dar mar çin ya. Di tenê xurmê ma estê, jû alûcêra ma estê. Yok. Gozêr çin ya? Gozêr estê o ver. Gozêr estê. Hela ma biçînin bamî tiya senî çînna. E, da buna çînenê. E, biçîn. A vana firçe kotî. Firçe? E. Ne? Halı fırçası. Firçe xalî van. Aycan. Nerede? O kütüphane esto ya. Ne? Caw çeko fîne mi ci. He. O ca. Ama tu bamî vizêr çîna ya, ino ci nêkewto? E, e. Vizêr perey şon mi çîna. Soxa pa beno row gird ha. He. Gerek mi wardî bo, wardî çê biçîno. He. To va ayna tirşê sanî ma de mecbur e vejime. Wa qe wardî bo. Winî ya? Da kam nano ser bin keno lawa. Ken lawa? E. Kamî rê rişena? Ma qeçkandê xwu rê rişeme. Maşallah. Qeçkandê xwu rê rişeme. Kesê wazeno xeydê wayîrî dane. E. Musada ma tenya rê bo. Aslan ma deveşî kanî ma dire xeyd nêdî. Nê deveşî çira xirpîyayê? Xirpîyayê. De bes a kewt cayê ki teqê. Çira? Nêzan, vanî, hebê vanî dendik tê ci ra o. He. Hebê vanî germ ra o. Nêweşîn ra. He, dama nêzan. He. Yanî ma xeyrê ci nêdî. Ya, wa Hemze, bo mi ra. Boşê bamî çinî, ez to rê jû çî pers kirî ma şim da. Çiçî? Ti ay vaj mi ra. Çiçî pers kirî? Hem aş, na, yer fistixî, fistixî. Yer fistixî. Bol, bol rind bîye. Ê rind bîye. Ha, bo mi ke? Ya to dî zamanê pey hesîya nê xalûsî zî va ke. He. To ra vato ma rê jû hêrsanik vaje. To jî înatkar o nêvata. A se bîya la ay vaj, senî bi? Adam mi vîra şîya nêvano. Hı? O da mi vîra şîyo. Ama ey vato ke, yanî vato hêrsanik vaj, mevaj to terneno. Neke, winî va? Va, wa Fatîmo şî bi kerê pêranê xo. E. Va ema to lelo hêrsanik xo vana va, tî ke nika vana. Mi va ez nêvano. Va ji wer ma rê vaj. He. Wilo mi va nêvano. Va bew mi ra. Tîya nêvana, va rojê pey behesî to vato, va ti zana. Mi va biraranê mi ser be nêzano. Henî rojê ameyê dolavrêz kerê kirê ma de. Her kesî hêrsanik va. He. Wa Fatike, wa wa Keje, Teyba. He. Ê, îno hêrsanikî va sira ame mi. Va tîk vaj, mi va nêvano, çuke vano da. Va vaj, vaj. Demîk va şo qehwe, wo qehwe tîya çinî yo. He. Va cayê beno, çinê beno. Ha, va na hêrsanika to bol weş a. He. Vaje va. Vano vaje, ma nêvano, va siwendo xo ra bo. Ti mevajê va çaxê nima sewra va roja ko va ti şo. He. Tamam, va tu ternino. E, va. He. Mi va şino. He. La henî wa Fatike, wa wa Keje, pêro. Ya mêrdekê to nê xalûsî yanî va. E ya. He. Pêro kewnê la ki îla heyranê veyveda xo beno. Vaje şî veynda Kewiktaşî, Kewiktaş ame rehmetî. He. Va hadê veyva mi, hadê, hadê mi tede veyvî nikardê. He. Va hadê vaj, vaj, vaj. Neyse. Mi va cayê beno, çinê beno, new qen lajê padîşayî beno. Va de îmanê to îk ra kirî, lajê padîşayî îk ra kirî, va çî ra kirî. Xalûsî va? Ya. Yanî to înadê Zazayo tewiştî yanî. E, e, e. Enda ca de nî qedîya. Qedîye. Peki wa Hemîda. Hey. Anikî nana dewizê cîranîna şima senîn bî? Rind a. He? Rind bî. Senîn bî? Rojê ne vengê ma vejya. He. Rojê ne dîno vejya. Çîyê ma bol rind bi. He. He. Ama rojê se bi ti zana? Se bi? Ma yam dolmey kardî bî. He. Va ay vato ney ber wawa Hemîza rê nê dolma. Mi jî yanlış fak bi, ez çaxir qeçek bîyo, 6-7 serre bîyo. Mi jî bardê ew Hemze bî ya cîranê ma, Hemzê Guloy. E, e, e. He. Mi jî bardê îna rê. He. Mi bardê îna rê, ey jî va, va, hêganê va bîya bîya va, ez zano nê ma rê nîyamê. He. Va ez û bûrê va, dolmey weşê va. Wellahî ey zana bîyo. E. Neyse dolmê xo wardî, ez amo keye. Va to dolmey bardî, e, va mi va bardî, bardî kay mi va îşte Hemzeyê Gulê rê. La va ti wizarîye ke dîrê tê nuncikî ra piskinayê mi mîyane ra. Wah, wah, wah. Va to Hemîza rê nêvadî, a embaza mi Hemîza va hende mi rê qîmetlî ya va. To ay rê nêvadî, to berê Hemzî rê va. To va ta qismetê ey bîye. Wallahî mi poxta to ra qandê şima di tê nuncikî, nuncikî mi wardî ca. Wah, wah. Demek evet, va Hemze hakikaten yanî wina dewi weş a, ne ki baxçey. Tabii, tabii, tabii. Vay birayê min ê delalî, ewro ma yê dewa Sînage zî, Sînaga Çêrmûge. No namê Sînage tek Roma ra mendo vanê. La Sînage ez ê ma rê ravêrta tîya ra, ê jî şî kero ser Romayî. Meqedon, waqitê Îskenderî. Şî kerê ser ra wina la Sînage ez ê ma rê awa şina. Vato namê nay sinek bo. Yanî Latînce sinek mar. Namê marî sinek o. He. Name ca ra mendo. Na hakikaten 4 kilometre wina derg jo zuxur esto, wadî esto. Bütün baxçeyê, dar û ber o. Wawa Hemzaya jî ma yê tîya qisey kem. No baxçe jî gayet weş o. Zimistanî amnanî tîya ma nêçî xo rê ban viraşto jî tîya. Cayê ma weş o. Ca weş o. Hı hı. Tamam, wawa Hemza, ê ki xurbeta tornê tu, qeçê tu, tî na ta vaje. Hemîna rê lew nano çimandê ci ya. Ha. Emaneta Allay bê, Allah qeza û belaya ra sitar kiro. Allah huzur bido ci bokana. Amîn. Ti ci ra memnun a? Tornandê xwu ra, qeçandê xwu ra. Tornandê xwu ra, qeçandê xwu ra. Hewna mi rê tornê mi, qeçandê mi ra da şîzin yê. Ela bardo berxudar be. Allah soyunê to xeyr biyaro.